Thengparpan angthek Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen. Amen. Pini tovar kacholang abotor ni 11 kechok arni, neli nanglitum aphan ilitum Hemphu Jisu Khristo amen pen kardom nangchipilo, kardom. Ilitum pini ke kethan mek abang Isaiah akitab angdengpi 40, angdengso 25 pen 31 an alamsi kaporhi. Lapen adunthu akaporhi atheke birta keme abang ke Matthew ketok ateng ilitum Hemphu Jisu Khristo abirta keme angdengpi 11, angdengso 28 pen 30 an alamsi kaporhi. Lason ni Bible angkung alam ilitum chethan damlonang. Aphrangsi akaporhi along kethan mek abang Isaiah Arnam along pen lam longsi ilitum aphan ekethanthu alam ke lapusonlo. Arnam ke jakong kethepar abang. Alangli lakle, ajakong ta bobbe. Arnam aphan kachiki atum an aphan alangli pen ajok, alangli pen apot jakong kimi chelongthubom. Lapen vomu le ha sining toklok an kangjar un ason ilitum aphan ta Arnam jakong ipisi lapuson sining angsong kapasarningji aphan, kapatelangji aphan, ilitum aphan boi pharan ipi. Lapen kai ke, monit akai ke, kekat ason, kekat kachepate ason pu. Kelong nangji anong-e do. Laso anong-e kapelonglokji aphan kat nangkokji, kekat pulo tangte lakhap titi. Lasi kekat pen kelakledetji aphan Arnam jakong horang ipidunbom. Lason alamsi ilitum aphan ekethan. Labangso angkung pen ilitum eson sonni kachinidam nangji ke lapusonlo. Ilitum monit atum dak pirthe pen ha sining kedam nangji atum pina. Lasi ilitum ke dambom nangji. Iphi le kachirui nangji kali, bonta aphrang anatthusi ilitum kengkam chejor nangji. Lapen kenangkok ahut ke ilitum kat ta kat nangji. Ekeng pen le dam, kat le kat puseta lakhapji. Atheke ekai aloti, ekai atovar ajak dinglen. Lason ahut ilitum ejakong bobdet, lakdet le pute Hemphu Arnam ilitum aphan jakong ipithuji. Bonta laso ajakong kimi kelongdunbomji aphan ke ilitum ining ingthin chepeme nangji. Arnam ahirjume, atheke Arnam ajakong ilitum along nangkedoji aphan, labangso ajakong, labangso ahirjume aphan dimsikpi nangji. Ining arlolo, ingthin arlolo. Lapuson pulo tangte Arnam ilitum aphan nanglamedunbompo, kenangji ahut ke nangbu nang-arbakdetpo, kali tangte ilitum anghor le ardik-o puseta nang-inghorpidetpo. Jo lason, lasi kenangji ke kachiki, Arnam aphan ning kachethe. Arnam aphan kachiki, Arnam aphan ning kachethe atum aphan Arnam inghon lapen alanglitum aphan papelak le. Muhet neli kipu asonsi kedam pen non, kekat pen non, lakji. Bonseta Arnam jakong nangpidunbomji. Birta keme along ilitum aphan Hemphu lapusonsi ekethan. Anghor kardik atum an neli long vangnon pusi nangkehang. Alangli methang aphan chejongsi pulo, neli ke tomeijin, chingki mesen, lasi vangnon. Chingki lonang, chethan lonang. E kerap nangji le pu tangte neli nangpipo. Hirjume nangji le pu tangte hirjume nangpipo. Bonta vangnon. Jo lapusonsi Hemphu ilitum aphan ekehang. Lapen alangli lapuson kipudamthu ta do. Neli jongali ke arjangtang. Nangcharthangdunnon. Hemphu kipudam ke lapuson lo. Pirthe dotik ilitum ason ason anghor inghor nangkok. Jongali le kaparphang nang ason lo. Hai baibom ilitum kadokave ta koson ma ke chini. Lasi la chainong atum aphan jongali pensi karthang. Lapen langoi kapivung. Non malom ke ason ason akor do, tractor do, ha hai kebai-i akor do, ason ason do, lahei pensi klemlo tema, tebonseta ahut isi ke adontin atum ta chainong pensi hai kebai. Lasi jongali ke kopilo ma pu ilitum chini. Anghor pu aphan lo. Anke ilitum kachechinidam nangji ke lason lo, ilitum anghor ke ason kaprek anghor le kalilo, ilitum apap apun anghor lo. Nangkaparjang thek, nangkaparjang un abang ke ilitum ahemphu Jisu Christ lo. Alangli ilitum aphan thengparpan angsong ari patamtelam lo, avi aphik chepibu lo, thilo, lapuson pensi ilitum anghor nang-inghor pidetlo, ilitum anghor nangparjanglo. Non alangli si ilitum aphan vangnon, neli long vangnon pu nangkehang, nangkepha. Alangli lason lamsam pen lamdok pen katomeijin abangsi ilitum aphan nangkehang, don atum. Kopusi pini arni, neli ke nangdunde, neli ke vangve pu kipu thekji lang ma? Lason ke pu nangnelo. Ilitum ining le chepeme lonang. Alangli katomeijin asonsi ilitum ta tomeijin nangji. Alangli le kanghon kangjinso kedo ason, ilitum ta kanghon kangjinso aning chepedo nangji. Anke Hemphu Jisu Christ ilitum anghor nangparjangpo, lapen ilitum aning arlo hirjume peplengsetpo. Non, la tovar kacholang abotor ahut, lahei hei alam akam lo ilitum ning kachibidam nangji. Ilitum alangli hukum kroi lonang. Alangli ason ason nangkepinkhat alam do, akam do, lahei hei alam, lahei hei akam ilitum kroi lonang. Lapen kosonsi Arnam along pen hirjume kelongbomji ma, kosonsi jakong kelongbomji ma, lahei hei aphan le ilitum matha parsik lonang. Mondoli ilitum aphan nangpinkhat ason do-o, jasemet ke la non, tovar kacholang abotor, lason le damnon, lason le klemnon, pu pine ilitum aphan nangkethan do, lahei hei alam ilitum kroi lonang. Ilitum chethan longbomlo, la non ahut ke e-ok chepisungdun lonang, Arnam kardom pisikdun lonang, lapen kanghon akam, kangjinso akam klem lonang. Lapuson le ilitum klem pulo tangte, Christmas arni kethe aphan ta ilitum chesik chedang thekpo, lapen mo Hemphu kevangthuji arni aphan ta ilitum chesik chedangdun longpo. Jo lapuson. Lasi Arnam le ilitum aphan eperapdunbom lonang, Arnam le ilitum aphan epanghondunbom lonang, kenangji ateng jakong horang epipidunbom lonang. Jisu Christ aphan ronang.